Alliance. Liberté, justice, fraternité. Alliance. Bisalu yayi ya mbala ya ntete ya sekretariat ya insi ya parti Alliance na Pointe-Noire kwizaka kupesama nzila ya lufungudulu na Georges Betty Makosso, sekretele ya parti Alliance na Pointe-Noire. Samu na kusikimisa parti yayi kele na lutumu ya Mabio Mavungu Zinga, yina vandaka na bisalu ya nkaka nkaka. Kuna yandi Georges Betty Makosso kwizaka pesa mabanza ya mbote yina me fwanana samu na nzangudulu ya parti. Na yau, bamambu sambanu vandiki me talana na yulu ya mesa, samu na kufiongonina. Kati na diambu ya ngudi ni ya kutala mutindu ba fwana natisa nsabdulu ya sekretariat ya insi na Pointe-Noire, yina me kuma na lutangu ya bantu 60, bakento 15, babakala 45. Kuzaba mutindu ya kuyala bisalu na mumvu ya malu-malu yayi beto me kutonaka imeni, mpe kuzaba mbote-mbote misiku ya bansololo ya bansinsani. Bubu beto me kukutana na kutala parti ya beto, kitamboli ya parti ya beto mutindu ya ke na kutambula. Wapi kisika beto ke ya kutelama. Yinki beto lenda kusala, wapi kima beto babuni beto kusala, ni yina beto me kukutana bubu yayi. Bapasi yina beto ke na kutala na kati na bwala, beto me kufiotakasana yau. Na kati na ba foyer. Wapi kima beto ke na kukonda, yinki beto lenda sala, samu ti beto aussi ku aider. Tel que mutindu babana ya beto me kukuma kidi-kidi, ba me kubokila mutindu ba bébé noir, ba américain, yinki beto lenda kusala aussi, autant que parti na kunata ndambu ya luzabu ya beto, samu beto kufwa phénomène yina. Ni yina beto me kwiza kukutana, beto me kutala mambu ya parti ya beto, etamboli ya parti ya beto, wapi mutindu beto ke, wapi ba manquement yina beto me kusala ve année passée, yina beto lenda kubakisa na année yayi. Beto simba ti bamambu mingi vandiki me kutalana na kimoko yayi: kondwa ya bisalu ya bantwenia, mpe kondwa ya lukengolo ya mbote.